الفضيلة حضر مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته ولبيته الكرام وصحابته وقرابته رسول الله أجمعين بالأرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين وصلى رسول الشيخ محمد بن محمد الغزالي وإلى رسول الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى رسول الشيخ المدني وإلى رسول الشيخ أسد بن وإلى رسول عبد الصمد البني وإلى رسول الشيخ نبيل بن وإلى رسول عبد المطلب المندلي وإلى رسول الشيخ وإلى رسول الشيخ وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخهم أن الله الكريم الرحمن يتغشى بالرحمة والمغفرة ويدعو علينا من بركاته وعلوم ونفحات بالدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي وللنبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Tsumma qala dan sesuatu sama yang menambahi ia akan cinta Allah Ta'ala dan nambahi akan syaukunnya rindu kepadanya. Itu yaitu jikalau tiada dibilangkan akan dia setengah daripada segala yang difardukan, maka tiada kurang sedikit bahwa dibilangkan akan dia setengah daripada segala yang mubah atau yang sunat. Dan tiap-tiap sesuatu yang membawa kepada kasih akan Allah Ta'ala itu yaitulah yang sebaik-baik yang dituntut oleh syara. Jadi jasidin sesuatu sama itu kita nang pandangaran daripada kasidah, daripada pangarannya syair atau daripada zikir macam-macam, yang mana bila kita mendengar itu menambahi ia akan cinta kepada Allah atau menambahi rindu lawan Allah, sekalipun hukum daripada sama. Mendengar nasyid, mendengar zikir, mendengar kasidah, yang mana bila kita mendengar itu makin rindu lawan Allah Ta'ala itu tiada dibilangkan hukumnya fardu, walaupun kada wajib itu. Kada wajib tuh kita mendengar itu adalah cuma paling kada hukumnya jasidin mubah atau sunat. Kenapa? Karena tiap-tiap sesuatu yang membawa kepada kasih akan Allah, artinya perantara nang maulah kita rajin sembahyang, maulah kita taubat, maulah kita rajin menuntut ilmu, sebab-sebabnya tadi itulah itu nang sebaik-baik yang dituntut oleh syara. Misalnya kita semangat ya lah bila aku jatuh juga masih gitu jar. Basi jar, nah, masih gitu mic-nya bagus jar. Nah berarti apa ya asih lawan apa mic tadi supaya bagus tuh maulah kita nyaman sembahyang misalnya, itu dituntut oleh syara. Perantara tadi itu nang maulah sebab sehingga kita itu bertambah cinta lawan Allah atau bertambah rajin ke masjid atau bertambah kita beribadah. Napa aja nang sabab-sababnya tuh itu jasidin sebaik-baik nang dituntut oleh syara. Gawi hajan itu maksudnya tuh yang lah. Aku jangan mau anu jana pangarannya pesemangat situ jana. Mulai kita rajin tuh napa?
Itu bagus itu. Kenapa? Dan yang dituntut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan doanya, bahkan Nabi berdoa, Allahumma rzuqni hubbaka wa hubba man ahabbaka. Biasanya ada juga, Allahumma rzuqni hubbaka wa hubbi man wa hubba man yuhibbuka wa hubba man yuqarribuni ila hubbik. Allahumma rzuqni, ya Allah, beri rizki olehmu akan daku. Nah, panang diminta lawan Allah Ta'ala, kasih akan dikau. Kita minta cinta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari aku razaki, razaki itu berbentuk cinta, supaya ulun cinta lawan pian ya Allah. Dan kasih seorang yang kasih akan dikau. Dan kasih seorang yang hampir kepada kasih akan dikau. Jadi doa Nabi SAW ini maksudnya kita disuruh meminta lawan Tuhan cinta Allah. Kemudian disuruh kita meminta supaya mengasihi orang nang mencintai Allah. Jadi siapa nang orang tuh nang disayangi Tuhan, supaya kita dikasihi Tuhan nih. Cintai orang nang disayangi Tuhan. Cinta lawan ulama, cinta lawan wali, cinta habaib, cinta orang-orang baik. Bila kita mencintai mereka itu, maka kita dapat kena cinta Allah. Karena Tuhan cinta lawan orang nang baik-baik tadi itu. Wa hubba man yuqarribun ila hubbik. Dan parakakan ulun, bahasa kitanya itulah, dekatkan ulun kepada semua orang-orang nang cinta lawan pian. Nah, jadi disuruh kita berdoa, disuruh kita tuh berparak lawan nang baik-baik. Alat-alat supaya kita itu bertambah cinta tuh nah diparaki. Dan adapun hakikat wujud, lain wujud nang sifat 20 itu lain lah. Wujud nih ya tadi nang sama, tadi itu sama juga. Itu maka yaitu menyebutkan akan dia oleh Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam Ihya Ulumuddin dengan katanya, ujar sidin al-wajidu ibaratun an halatin yusmiruhas sama'u wahwal wujdu akibas sama'i yajiduhul mustami'u min nafsih. Wa tilkal halatu la takhlu min qismaini fa innaha imma an tarji'a ilal mukasyafati wal musyahadah allati hiya min qabilil ulumi wat tanbihat. Wa imma an tarji'a ila tagayyurati wa ahwalin laysat minal ulum bal hiya kasyauqi wal khawfi wal huzni wal qalaqi was surur wal asafi wan nadami wal basti wal qabti wa hadhihi ahwalun yuhayyijuhas sama'u au yuqawwiha. Artinya wujud itu jasidin yaitu ibarat daripada hal yang mengadakan akan dia oleh sama nang membuahkan hasil yang didapat oleh gara-gara mendengar, yakni kelakuan yang di dalam hati yang jadi daripada sebab mendengar akan sama. Jadi karena kita mendengar kasidah, mendengar zikir, mendengar nasyid, lalu ada wujud. Wujud itu jaka bahasa kitanya gerakan hasil daripada bakas mendengar semalam. Kita imbah mendengar ceramah, misalnya imbah mendengar pengajian, imbah mendengar nang urang bamaulitan, khusyuk, lagunya bagus, macam-macam. Nah, imbahnya tuh nah ada wujud ngarannya. Buah daripada hasil tadi teh. Napa? Yaitu kelakuan yang di dalam hati yang jadi daripada sebab mendengar akan sama. Dan yaitu wujud yakni khatar. Khatar itu kita bisikan hati yang baru datang. Asalnya kadeda. Hendak semangat tuh asalnya kadeda. Imbah nang datang bemaulitan, imbah datang melihat Habib, imbah datang melihat nang ulama, lalu subuh jam 3:30 bangun sudah. Rajin 6:30.
Nah, nah, rajin kada bangun-bangun. Nah itu jurang kesan dan ada kesan daripada melihat, kesan daripada mendengar, kesan daripada berkumpul lawan orang-orang ahlullah, orang-orang nang disayangi Tuhan. Tuh ada kita tampiasnya. Ada kadenya nang anu bah sama ham juga duduk di mana ka sama juga ada. Lain. Ya, ada aja tampiasnya tuh ada aja, ujungannya tuh ada di mana nih di hati kayaknya. Jadi jadi khatar yang baru datang. Kemudian maksudnya imbah daripada mendengar sama yang diperoleh akan dia oleh orang yang mendengar akan sama itu daripada dalam hatinya. Nah, itu kena Tuhan mandaki kita. Mandaki hasilnya di hati kita. Duduk ya Allah. Makanya mun kita nih julna mun hakun ha beparak-parak lan orang baik tuh ya kalau dia duduk di pelataran ha. Dia duduk nah sambil berokok aja misalnya. Tapi sebenarnya ada aja tuh kena ada aja untungnya. Ada aja kadenya nang kada ada hasilnya. Memaraki orang-orang aulia Allah Ta'ala tuh ada aja. Nah, kayaknya Tuhan andaki di hatinya tuh kesan karena khatar tuh bisikan hati. Jangan sembahyang aja. Sedangam sudah aja. Padahal kita pikir-pikir nang kayak itu. Kan sakanya mbah barakat duduk aja. Tuh kan sambil makan kerupuk ya kalau sambil anu aja misalnya tuh. Nah tapi kita ada nang anu sirnya nang ulama tuh sir kita rahasianya tuh siapa kan nang dapatnya. Nah, kalau orang-orang nang di mana ngarannya tuh di Hadramaut segala bubuhan nang buahnya sekolah di Yaman tuh itu beikungan anunya rahasia nang walinya tuh ketahuan benar. Bahkan ada situ aja di masjid tuh lah di masjid apa kita kada suakasan apa. Bila kita kada pahapalan apanya aja masalahnya kada dapat disuruh kita kena sembahyang di masjid anu duduk kan bersandar di tiang anu aja oleh nang ulama di sana tuh. Duduk aja kita situ. Mbah isok turun sekolah, pintar orangnya sudah. Modalnya tuh ada itu kesan kenapa ya? Di situ dahulu Syekh anu duduk di situ juga, Habib Syekh anu duduk situ juga, orang-orang mulia. Modalnya tuh nang kayak itu tuh, bambakasi bakas orang tuh nah, orang nang itu orang baik asalnya nang disayangi Allah Taala. Kesannya sampai lawan orang nang umpat membakasi wara tadi itu. Nah kemudian dan hal yang demikian itu tiada sunyi daripada dua bahagi jasida. Bakas oleh-oleh pada dengar tadi dah. Maka bahwasanya ada kalanya bahwa ia kembali kepada mukasyafat dan musyahadat yaitu setengah daripada membetuli akan beberapa ilmu rahasia yang dibukakan Allah Ta'ala di dalam hati. Timbul kinainya tuh nah pokoknya apa ngarnyar ya tadi diberi Tuhan sir, diberi ilmu rahasia, timbul barajin sembahyang, timbul nukar kitab besoknya, timbul aurat nah dahulu uma pakaian misalnya ya kalau bilang tali sahalai aja berjalan kemana-mana kelihatan biding-bidingnya kan kelihatan. Guris-gurisnya kelihatan. Wah ini kada lagi sudah. Jangan pindah berubah. Wah ini nah aja. Nah itu kesan ngarannya. Kesan di mana inya mendengar apa ngarannya tadi itulah zikir, kasidah, mendengar nasyid, bukan itu kasidah aja biasa tuh itu bisa memberi kesan yang baik. Apalagi nasihat, apalagi nang papadahan ulama telah. Nah Habib ulama nang wali apalagi tuan guru besar biar kita melihat hamu hasidin kan cukup baik. Nah hati ada aja kesannya itu tapi jangan menceling-celing melihati itu lain ini kita melihat itu maha apa ngatnya hendak dapat dua tuh bahagian daripada rahasia ilmu sidin tadi itu. Ya kita kisahkan tuh lah nang Syekh Abdul Qadir Jailan itu ma'ruf sudah terkenal sudah. Ada karamat Syekh Abdul Qadir Jailan itu wali banghan leh. Wali bujur tuh. Jadi Baghdad itu ada orang mati sudahnya pernah di mana kita mengisahkan manakib sidin tuh. Ada orang meninggal dunia imbah dikuburakan sakampungan mendengar suara nang nih kesakitan dalam kubur
Aduh sakit. Nah, bunyi anu Bang. Orang kuciak-kuciak dikubur, sekampungan mendengar. Malam kedua makin beluas kedengarannya nih. Aslinya sekampungan aja, sekomplikan aja disampaikan ke kelurahan mendengar. Sekelurahan. Sampai malam ketiga, orang kampung orang ini bingung kenapa. Nih, bunyi nah ini bunyi jaka kita wahin itu mun bah ada wani keluar malam tuh Bang mun bunyi nang sakit-sakit kesakitan dikubur bunyinya. Lalu ada nang berinisiatif orang situ tuh mendatangi Tuan Syekh Abdul Qadir. Nah, wali nih. Jadi ujar Syekh Abdul Qadir, siapa garang sidin tuh? Sidin tuh sualah. Pengajian ko aja sidin. Disuah guru disuah lihat di majelis pian. Suala tahu empat makan lawan aku lah, bimbay besarwanan barang. Jadi jauh orang mana suah tulak undangan sidin itu. Kayak apa aja sidin? Suah lah inya betamu kalau sekali kah melihat aku betamuan lawan aku aja suah lah orang tuh lah sulisihan kah. Itu orang wali nang tinggi makamnya tuh inya kayak itu suah kada. Nah mana suah beta mau pian orangnya kada tahu lah pian guru orangnya tuh kada suah kama sigit kada suah hadir di majelis pian kada suah pian sarwanan sin kada suah turun juga namun kayak itu jisin aku udah kau mintakan kada ada hubungan lawan aku jisin kayak apa hendak wasilahnya di mana aku menolonginya nih sekalinya ada tamu nang mailanginan di belakangnya anu guru aja pian suah lalu napa ngarannya nih bakuda wan murid-murid tulak datang di mana kana lalu nang sinang arwah tadi itu buan mana laluan tuh jar itu buan siapa laluan tuh jadi jurang buhan Syekh Abdul Qadir Jailani menjangkau kai keluar ada lagi orangnya sudah bakas dabu-dabunya kuda nang sinapnya itunya aja nang dabunya nang apa aja orang tuh habunya aja melihat kan bahari kada baspal ya Allah nah habunya tuh aja tahamburan nya melihat kaji sidin mana aku kada melihat bakas pian lalu aja ya Allah Syekh Abdul Qadir dengan berkat inya melihat dabu kudaku selamatkan daripada azab kubur bulik orang tadi itu ada subuh bunyi lagi suara tadi itu sudah ada suara lagi berbunyi nang bunyi kucak-kucak terus suara lagi nah, itu melihat dabunya aja tuh apalagi melihat orangnya nah itu kita pentingnya tuh lah kadang-kadang bila ada ulama besar misalnya nah itu kita nang melihat barang kalau itu dapat syafaat barakatnya tuh kan apalagi apa ngarannya kesannya tadi sawat membawa kita berajin beribadah nah, jadi dibukakan Tuhan rahasia-rahasia di dalam hatinya tadi itu dan setengah daripada beberapa penjagaan daripada Allah Subhanahu wa taala nah jadi jasidin dengan sebab inya itulah mendengar daripada napangannya sama mendengar nang baik-baik zikir dan macam-macam tuh. Itu pertama inya bisa dapat ilmu mukasyafah. Inya bisa dapat ilmu musyahadah. Dibukakan Tuhan hatinya hendak beribadah. Atau inya dijaga akan Tuhan kena. Ampihnya sudah. Menjablay itu ampihnya. Nang haram-haram ini kada kacar lagi sudah. Ayo sana, ya, sekali kita lagi aja. Ya kawan, assalamualaikum. Ada orang ada pulang mendengar kabar nanu nih, orang bicaraan. Wah, nah artisnya, wah, bos. Punya nang ada basis simpakan lagi orangnya. Jadi jangan sidin. Jagam. Kenapa nih? Rajin situ mau luakan nih. Ada aku aja. Ayo mana guring malam ini aja. Timbul, tak tutup hatinya tadi teh. Itu bisa kada nang kayak itu? Bisa aja. Mun Allah nama hendak istumat benar. Tapi kita tuh dicari nah jangan berdiam di rumah mahadang-hadang muji Tuhan baik-baik kayak kita jar. Mau bang nang kayak itu ya Allah. Mau bang kita mahadangi jadi taufik hidayah itu dicari. Didatangi di mana ada dangaran supan di sini ya kalau ayo aja. Guru aja kada suah hadir majelis pian cuma ulun kancak ka Matapura aja. Ayo aja Matapura apa juga. Lunya kada suapang jawa ada nang pengajian nang guru Bang Jamil Sotur cuma ulun gajakan atau nak mana tuh ke situ-situ aja. Ayo aja mungkin di situ sebab baiknya kita kada mewajibkan harus di sini aja tuh ya Allah. Bisa aja orang dapat taufik hidayah di lain kena.
Di sini kan sudah turun, cuma di lain rajin ada juga kayak itu orang kan. Cuma ya selayaknya tuh kita di kampung seorang, nah nyata-nyata dahulu ya lah. Nyata-nyata ada seorang, ada guru apa anak tuha, ada Bang Jamil ada, guru Yunus ada, guru Mikatani ada juga saja. Mulai sana sini ke sini, alhamdulillah. Ada aja orang sana ada dapat, lari ke sini sih Din. Untung kalau ada itu didatangi guru-guruan kita. Nah Habib ada. Nah cuma ya keluar bang guru aja. Iya ada apa ya salah lagi sudah. Cuma ya tadi tuh bang kita mundakan itu bergabung-gabungan kakawanan rame juga ya kalau sinihan. Maka makanan tak harus bang. Itu ujungannya di lain tuh biar gurunya jangan dimakannya sini, muridnya dimakannya juga berdatangan. Udah orang bulikan sudah guru aja ke warungan. Ya maaf bang. Pian aja sikung ya. Di lain gitu. Di sini ada. Seberataan dapat juga. Itu ujungannya aja bang. Itu bonus ngarannya itu. Cuma jangan beistilah kada makan di rumah. Pas parai mereka sini ya Allah. Ngajin aja subuh aja makanan buahnya. Jemaunya harus masak lah aja. Aku jam di rumah sedikit aja makan. Hanya parai. Lalu lagi nomor amot mau parut padih. Gurunya lawas pembacaan pulang. Akhirnya yang menyipak sandal guru itu hilang sebelah. Awas benar aja. Nah, itu orang hanya belajar gitu ngarannya. Hanya belajar ikhlas. Hanya belajar itu. Namun pian ini kan murid tahan banting juga sudah. Nah, kayak apa kah? Nah, padas berdiam. Ya lah, mun pina baik dipakai, pina kada baik yang dipakai. Yang penting duduk umpat juga dahulu ya lah. Kemudian dan ada kalanya bahwa kembali kepada beberapa perubahan. Ya tadi jalan dari itu berubah. Dan kelakuan yang di dalam hati seperti syauk, yakni asyik. Syauk itu kita syauki, ya syauk itu rindu. Ada lagu apa tuh? Khabiri asyika. Ya, asyik itu kita asik juga ya lawan Tuhan maksudnya. Sudah nang ulang tahun nyaman, sudah merasakan ibadah itu manis sudah. Dahulu kita nang bila nang sembahyang sunat gian kada ayat-ayatan, yang wajib gian bina lambat hati anu kasal misalnya. Kayaknya ada orang nang berkat pada dengar tadi teh, adanya asyik diberi Tuhan kena. Asyik tuh tasbih, tuntung habis sembahyang, nah sempurna sudah. Nah itu barakat ngarannya itu ada kesannya. Dan khauf yakni takut lawan Allah Ta'ala. Dan hazan itu yang diduka cita, mau sedih sudah. Mau titik baju mata sudah mendahulu tuh bah. Mata ini bilang habang no bang, habang tuh kada menangis. Ada menceling tarus tuh bang. Wah ini kada, wah ini menangis. Wah ini apa nah titikan. Bila menangar kisah nano titik mata. Mudahnya kayak itu lah. Lain yang takapit tuh bulu betis. Dan kolak itu bahasa Arab ya, ini kesusahan yang di dalam hati. Jadi hati itu cepat pamarasan orangnya, cepat hati ini. Ya tadi kesan ya tadi tak umpat-umpat malah orang nang kada nyaman langsung merasakan seorang. Dan surur yakni kesukaan. Dan asap yakni duka cita dan rindu dan dam dan nadam yakni menyesal dan basar yakni luas hati. Jadi luas hati itu ya tadi perasaan hati badataan ini masalahnya. Nah, jadi lapang dada, picik hati. Jadi nangka itu tuh mudahnya itu barakat pada dengar tadi itu. Dan segala ahwal ini yakni segala kelakuan ini menggerakkan akan dia oleh sama atau menguatkan akan dia. Jadi artinya barakat mendengar-dengar itu maksudnya tuh. Lalu timbulan nang apa ubat-ubat nang ada di hati tadi. Dan lagi kata Imam Ghazali rahimahullahu taala, Imam Ghazali ini doktor hati, enggaknya masalah hati sidin sudah dia udah dunianya sudah puas sidin, kemudian masalah hati pulang sidin dia ditekan sidin bujur-bujur tuh. I'lam anna sama'a muharrikun lil batin. Paminan nasi man qawiyat himmatuhu wa kamula amruhu fala yahtaju ila muharrikin min kharijin.
Dan ketahui olehmu bahwasanya sama itu menggerakkan bagi batin, yakni menggerakkan kelakuan yang di dalam hati orang yang mubtadi, yang dhaif himmahnya, seperti yang tersebut dahulu itu. Ya kadang-kadang artinya dengan nang kita nang apa aja semangatnya aja bila nang benasyid ya, bila semangatnya bila bersairan, bila semangatnya berterbang ya, nah mudah tuh ada kadang-kadang itu timbul napangannya asalnya nang rajin bila nang orang baca dibai, membaca pengarannya berjanji, itu sudah nang dua selamat hanya datang pada ramijar. Nah itu lama semangat orang nang mubtadi inilah, orang mubtadi ini orang hanyar-hanyar. Orang hanyar-hanyar itu biasanya semangatnya tuh nang kayak itu bang. Udah diambung dulu hanyar, nggak ada dipuji dulu hanyar, itu orang mubtadi itu ngarannya. Nggak ada dikisahkan kisah seorang hanyar misalnya, nah itu mubtadi. Tapi kalau orang sudah nang sempurna, sudah orang nang sudah kuat kada lagi sudah. Kenapa kan napa? Tahu ya lurus lagi sudah kada mau ubah, kada mau juga itu, kada mau ulah nang naik derajat turun derajat, yang penting Allah Taala senang itu kamu sudah. Nah jadi jadi orang nang mubtadi kadang-kadang dia itu harus ada nang digerakkan dahulu, harus ada nang penyemangatnya ta. Ya orang rajin telah menang kakak-kakak pesantren tuh. Kamu jangan apa jaga sekolah sini. Sebelah sananya di Putri ada sebelahnya. Ada wadah kami aja nang ulun handak sekolah sini juga aja. Nang ulun kehandakinya sekolah sini juga, jadi hakun aja dia nang makanan nang timpi tahu kah kada menangisnya kada mau ampi itu bang, sebab nang di sabenaan nang di seberangnya ini pian tetap kalau sekolah lokale pokoknya kita sama-sama sekolah kala ini bila sudah tuntung pian lamar ulun lagi aja itu lalu sampai tuntung sekolah itu semangat orang nemu tadi nang itu tuh. Ayo aja marah dulu kayak itu, tapi kita bila sudah diberi ilmu beri itu ini hilang aja sudah. Melihat nang buah kampus nang dari hidungnya mancong sedikit aja, mancong benar tinggal lah sudah. Namanya jadi marah dulu niatnya nang kayak itu dulu orang awal-awalun tuh. Yang penting turun ke masjid dulu. Ya hanya nang subuh Jumat turun, subuh Ahad turun, subuh Sabtu turun. Nah subuh lain pada turunnya. Itu orang mubtadi itu tuh. Bari bemasak nggak ada giliran seorang hanyar, nggak ada lain giliran seorang nggak ada timbul-timbul. Isok aku kah aja lain ya kayak itu aku ada di rumah aku aja. Nah tapi kalau orang yang sudah itu siapakah kecuali uzur syariah istilahnya tuh nang kayak itu tuh sudah nang kada ketergantungan lagi sudah nang bisa nang supaya menyemangati itu kada penting lagi itu sudah. Apa dicari buahnya lo nah kada tetap ya walanggar aja tapi ke masjid jangan itu loh yalah cuma semangat kita tuh ada mudahnya, nah itu mubtadi ngarannya. Maka setengah daripada manusia seorang yang telah kuat himmahnya, nah yang di dalam hatinya nih dan telah sempurna pekerjaannya seperti orang yang telah sampai kepada martabat arifin. Orang yang sudah tinggi makamnya nih, apa ya? Senantiasa hatinya syuhud kepada Allah Ta'ala. Senantiasa hatinya itu lawan Tuhan bang sudah. Adalah ia pada tiap-tiap kelakuan itu memandang kepada Allah. Yang penting Allah ridha. Dicari guru kah? Dicari si Ian kah? Siapakah? Ada penting aku, yang penting Allah mencari aku. Penting Allah ridha. Nah itu tuh sudah nang makam wali itu sudah. Arifin ngarannya, orang arif billah sudah. Yang senantiasa hatinya syuhudnya kita merasa disaksikan Allah. Pokoknya Allah Ta'ala yang penting Allah melihat aku. Dan ingat kepadanya dan kepada perbuatannya dan ingat akan sifatnya. Maka mereka yang demikian itu jasiden tiada sangat berkehendak kepada sama, yakni yang menggerakkan hati mereka itu kepada mahabbatullahi Ta'ala. Jadi orang-orang nang arifin nang sudah makamnya tinggi tadi itu pada penting lagi sudah. Penggerak itu kan perlu lagi sudah. Makanan kah? Kada kah? Nah ada sekali-kali kalau ada makanan lagi misalnya. Kayak ini kan ada orangnya masih. Makanya hilangan kada demi lagi. Nah berarti itu tuh orang nangan aja pemulaan aja masih itu. Nah, kada lulus ujian masih memandang situ aja yang lah.
Kalau orang nang sudah nang arifin, orang nang sudah nang ada penting itu lagi sudah. Nya ada alhamdulillah, nya kada ada tetap baik turun juga. Gurunya siapakah? Lah gurunya misalnya sejauh hari banyak orangnya. Karena Ustaz Azhar turunan orangnya. Karena anu nampina nang nah lah lain udah kayak itu tuh. Kita masih anu lagi. Masih mau tadi gitu aja sudah. Kita masuk aja kita namanya mbak ini kan kadang itu jual lah. Harus sama perasaan ini kah, Habib kah, si Anu kah, Barum Jamil kah, siapa kah. Adik kita masih melihat-lihat lagi siapa esok jam. Payah nih, nah mudah jangan gitu itu kita masih belajar ngarannya, masih belajar ya. Akui aja kita, maaf ya kita belum sampai lagi maka itu sudah. Yang merasa-rasa kisah harap juga, jangan. Nah kenapa ya? Karena kalau orang yang sudah arif tadi itu, kada penting lagi sudah penggerak-penggeraknya itu. Ingat apa ya? Dan kepada ma'rifat akan Allah Ta'ala, yakni sama ada ia mendengar akan sama atau tiada. Maka hati mereka itu telah semata-mata bergerak kepada mahabbatullah dan ma'rifat akan Allah Ta'ala dan kepada syuhud akan Allah Ta'ala. Artinya apa ya? Penggeraknya itu Allah Ta'ala, bang sudah. Nang lillahi ta'alanya nih. Jadi orang nang kain ini lillahi ta'ala tuh bang sudah. Jadi kada ada lagi nang mendengarkan kanan, kiri, belakang, atas. Nah cari kada ada lagi nang itu sudah. Nah itu ini kisah aja, kisah orang nih lah. Jangan nang bah sidin sakunang kain aja sama juga ya pianam juga. Cuma yang kayak inilah orang nang tinggi-tinggi nang kayak itu sudah. Jadi orang nang arifin itu jadi penggeraknya nang itu Allah. Penggeraknya itu mahabbah karena Allah menyuruh. Karena dia pengaruhnya, karena lawan Allah Ta'ala. Karena dia merasa disaksikan oleh Allah Ta'ala aja lagi sudah. Namunnya kawan nang ini ya tadi istiqamah ngarannya. Al istiqamah khairun min alfi karamah. Istiqamah itu alahan pada karamat gitu aja sudah. 1000 karamat. Ya Allah, wali itu lebih karamat misalnya macam-macam lawan orang nang ya orang kampung tuh menuul, tahu lah kayak menuul tuh itu gitu aja kada balik alihnya kada berubahnya. Ada lagi bang sudah cinta bang sudahnya sudah lawan Allah Taala tadi itu sudah. Marah buahnya apa penting aku sini. Nah, ya kan, nah itu ngarannya itu sudah makam tinggi itu sudah. Terus kemudian Imam Ghazali ini mendidikan kita nih lah, mendidikan kita kada ada nang kita nang bahasa sambatan tuh kayak cuma kayak inilah orang nang makam nang tinggi itu sudah. Jadi bila kita nang masih nang karena itu tuh berarti ya aku masih belajar lah, ya kalau belajar aja nang membaca belajar kita belajar sama-sama belajar. Mudah-mudahan kayaknya ada saatnya kita tuh nang bertawa lagi. Nah. Hari Jumat setengah 11 sudah duduk di parak nang AC aja bang duduk ya nah. Duduk sudah tasbih salawat 1000 sudah. Ada mandang lagi, kenapa kak? Hatibnya siapa kak? Anunya kayak apa kak? Ada lagi sudah. Nah itu sudah sampainya biasanya bila kita sudah tua tuh jadi ulama apa ya bertinggi makam, kurang makan, kurang guring, kurang bergaul, kurang bepandir ini Anda wali nih. Anda wali itulah kurang makan, kurang guring, kurang bergaul, kurang bepandir. Ada kita nih kan sedikit-sedikit makan, sedikit orang sedikit makan. Nah, ini ya tadi masih barisnya masih antara awang-awang, antara baris ke atas dan ke bawah. Sambat wala tia wali, sambat wali tia wala. Kenapa rasok berataan makan ya juga kita. Kecuali na iwaknya ada sesuai ha. Anyang sudah Jawa loh ngarannya ya lah. Nah ini belajarnya. Terus kemudian. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala wa qad kharaja min jumlati tafsil as-sabi anna sama qad yakunu haraman mahdan wa qad yakunu mubahan wa qad yakunu mustahabban wa qad yakunu makruhan. Amal haram bahwa li aksarin nasi minasyababi wa mimman ghalaban alaihim syahwatud dunya fala yuharrikus sama'u minhum illa ma huwal ghalibu ala qulubihim minasifatil mazmumah. Wa amal makruh bahwa liman la yunziluhu ala suratil makhlukin walakin yattaqizuhu adatan lahu bil aksal awqati ala sabil lahwi wa amal mubahu bahwa liman la hadza lahu minhu illa talazzuza bisautil hasan wa amal mandub bahwa liman ghalabahu hubbullahi ta'ala wa lam yuharriki sama minhu illa sifatil mahmudah. Ini Imam Ghazali membagiakan hukum
hasil pada dangar tadi itu. Sesungguhnya telah terbit daripada perceraian yang tersebut dahulu itu. Artinya kesimpulan yang dibicarakan bahwa sama itu jadi pada dangar tadi teh, mendengar musik, mendengar kasidah, mendengar nasyid, mendengar akan apakah itu terkadang ada ia haram, kadang-kadang hukumnya haram di sini. Terkadang ada ia haram semata-mata, itu udah boleh nih. Dan terkadang ada ia sunat. Nah, jadi pada dengarnya hukumnya lain-lain ya, tergantung masing-masing. Nah, bagaimana rasanya? Dan terkadang ada ia makruh. Jadi haram, sunat, makruh. Haram, berdosa berarti, sunat bagus aja, makruh ini menyekawak ada. Adapun yang haram itu maka yaitu bagi kebanyakan manusia daripada orang yang muda yang menggerakkan syahwatnya kepada yang diharamkan. Nah, itu mendengar musik, yang Allah di situ ada jablainya, di situ ada minumannya, di situ ada makinnya mendengar musik makin macul bajunya, makin cuma kada tahu di waktu lagi sampai subuh kada ketahuan lagi sudah sambil minuman pulang. Nah isuk datanginya pula banyak mana cara mipan ada situ bah tenang pikiran ya mendengar tadi itu berarti haram itu hukumnya dah. Nah mulai kita lalai lawan Tuhan tuh. Syahwat kita tuh benaik bergerak kepada yang diharamkan. Amun kita misalnya menang bagus-bagus tapi menggerakkan kepada nang diwajibkan misalnya, itu berarti bagus saja gitu. Nah, jadi kita bisa aja tuh merasakan tuh, namun aku mendangan itu kira-kira rasanya apa? Ketujuh mau ulang-ulangin yang haram-haram kan nang kada kah? Berinya nang haram berarti haram itu sudah. Maka setengah daripada orang yang galib atasnya syahwat dan kasih akan dunia, maka tiada menggerakkan oleh sama itu sama daripada mereka, melainkan yang barang yang galib di dalam hati mereka itu daripada kebanyakan sifat yang kecelaan. Seperti ria, bertambah rianya, bertambah ujubnya, bertambah kena sombongnya, bertambah kena pahiriannya. Mbah mendengar nang musik anu tadi itu misalnya itulah nang sama tadi nih. Mendengar nang kada bagus akhirnya hatinya kada bagus juga ya hasilnya. Timbul penyarikan, timbul menampar orang buliknya, timbul kena membunuh orang, timbul kena apa ada tahu kebaikan lagi sudah. Nah, berarti nang didangar-dangar semalam itu kada baik. Hasilnya nah itu jadi satu berarti haram hukumnya kita. Ya kita ya inti contohnya misalnya nang kayak kita artis-artis nang di kafe misalnya kalau di karaoke misalnya inya bajunya aja ganang kada mau pang beda setarnya kada mau pang nambah menang kayak nang bacadar pasti ya sudah kayak apa supaya kita tuh penasaran melihat buka sedikit ya buka pula kina makin setengah satu kakanakan guringan makin nyanya pacul badataan sudah nah kayak itu tuh nah kayaknya lihat aja orang nangka tujuh kasih itu tuh ria, umurnya beribadah juga kena ria wara, punya ketujuh bersedekah nah sampai kemana-mana, ujub perasaan kena, kemudian kena sombong, pokoknya sifat-sifat kecelaan kena nang timbul di situ tuh, akibat pandangan nang kada baik, nah itu pian talingan kesan-kesannya ini ke hati kita nih nah, sembahyang kena, sembahyang pulang nih, nah kadang-kadang Ramadan pulang iya abah, puasaan pulang nih ya. Jangan puasa pang lagi jakanya kawa aja kan usah puasaan gitu. Nah, itu orang kebanyakan nang mandangan nang kada baik lalu nang wajib ya tak ada hakun digawinya juga. Nah, ya ini bacaannya nih ya kalau menimbulkan sifat nang kada baik menandakan hatinya apa ya sifatnya kecelaan tadi itu. Berarti haram itu. Adapun yang makruh itu maka yaitu bagi seseorang yang tiada menampakkan sama itu atas surah yang dijadikan akan dia. Tetapi menjadikan sama itu akan adat. Jadi orang nang makruh ini jasidin inya kada penting surahnya, urangnya kada penting. Inya hendak mendengarakan suaranya aja. Urangnya kada, tapi nang akunnya ianya kayak kaset bahari ya Allah, kayak radio tuh. Wah, nyamannya aja. Urangnya kada tahu bungas kadanya. Itu hukumnya makruh paling kada nih coba nang makruh nih. Tetapi menjadikan sama itu akan adat baginya, kebiasaan.
Bila pilihan bersemangat putar radio, putar musik. Orangnya kada tahu kayak apa. Pada kebanyakan waktunya. Nah, jadi nang maulah makruh ini itu hat harus mulah adat jadi adat nih. Atas bermain-main dan bersuka-suka dan kebanyakan waktunya itu masyghul ia dengan sama itu. Jadi misalnya itulah musikan terus. Bilangnya sedikit-dikit iya pulang. Nah, itu tuh biar anu bagus tetap kada bagus. Karena itu membuang-buang waktu. Nah, masyghul ibadahnya nah. Ini ibadah nang sembahyang sama bukahan kita. Putar-putar lagunya pulang putar aja. Iya pulang. Main PS pulang. Nah, bari akan yang nah itu walaupun boleh minimal makruh hukumnya. Kenapa yuk banyak membuang waktu. Adapun yang mubah nang mubah ini kita nang berpahala ada berdosa ada maka yaitu seorang yang tiada bahagian baginya daripada sama itu melainkan talazzuz dengan suaranya yang baik itu juga maksudnya ini hendak ya pananangan lah jadi kita tuh hendak ya pina macam pina kada juga tiap hari cuma tak kadang-kadang aja masang handset di telinga nah lalu amun jadi adat makruh amun nyamalat orangnya tambah lagi mengimano napa ngarannya maulahnya berbuat nang haram itu haram hukumnya jadi tergantung kita aja tuh yang intinya adalah adapun yang sunat maka yaitu daripada sama bagi orang yang ghalib kebiasaan dalam hatinya itu kasih akan Allah Ta'ala dan tiada menggerakkan oleh sama itu daripadanya melainkan segala sifat kepujian seperti yang sudah dibicarakan ya Sudin. Nah, jadi nang kalau ada punang sunat nah ini jadi menambah cinta lawan Allah, bertambah rajin gitu. Kita bisakan. Dan setengah daripada sama yang diharamkan itu sebab beserta dengan alat permainan yang diharamkan oleh syara. Seperti yang disebut oleh Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala. Ujar sidin wa yahrumu sama'u bil alati lati hiya syiaru ahli syurbi wal muhannisin wahyal mazamir wal autar wa tablul qubah fahadi salah satu anwa'in wa ma'ada zalika yabqa ala asli ibahati kadufi wa in kana bihil jalajilu wal tiblu wasyahin wad darbi wal qadib wa sairil alat. Nah ini Imam Ghazali memadahkan ada alat-alatnya namulah haram. Ada nang maulah haram tuh alat-alatnya. Nah, apa alat musik nang diharam makan nih. Ini jadi sidin nih lah. Dan haram sama dengan alat permainan yang yaitu dari alamat permainan orang yang minum arak. Nah, pandang biasanya orang minum arak tuh apa alatnya biasanya. Dan daripada alamat orang yang muhannisin. Muhannis ini yaitu orang laki-laki yang menyerupai perempuan, bencir bahasa Banjarnya. Nah, bubuhan nang bincong nih. Jadi napa nang alatnya nang biasa dibawa binjong nih atau orang nang minum-minuman. Nah, kadang kita disempat sidin sini. Pada berbuat kejahatan yaitu sulit. Jadi luar biasa cuma jadi suling itu haram. Jadi mah ada suling jual. Buang aja gitu aja. Karena malaikat kada masuk ke rumah. Pemulitan tinggal aja suling-suling tuh ada keluar dulu. Belum bisa gambar nang pangarannya tuh yang Neka Ardi lagi belum bertobat misalnya. Nah poster tuh pas kita bermaulidan itu pengajian kan. Bawa guru aja itu buang keluar kita malaikat kada masuk. Suling buang andaki keluar gitar buangi keluar dulu. Kita malaikat kada masuk kena. Ya malaikatnya apa ya? La tadkhul malaikatu fihi kalbun wa suratun. Ada anjing lawan gambar-gambar nang ada mau masuk malaikat rahmat. Segala autar. Autar ini gitar asalnya. Nang betali. Nah, atau napa lagi lain pada nang betali-tali itu nang orang biola. Nah, itu nang betali-tali itu.
yaitu rubab dan biola, nah yalah, dan sebagainya. Dan gendang kubah, yaitu gendang yang picik tengahnya, halus tengahnya, luas dua pihaknya. Dahulu gendang kubah ini anu pang nanggunal tuh nah. Dua babun mau nyambat babun. Bahyam nejar. Seorang besi babun najarna. Maka tiga bahagi ini, jadi jaga Syekh Nurdin itu lah di sini gitar, suling, lawan babun itu haram. Dauh pangjar, kada. Dauh tuh ganal, tiba lubang manunya, kada betutup keduanya. Terbang pangjar, nah terbang itu di zaman Nabi dipakai, berarti kada haram itu. Maka yang tiga bahagi ini haram. Dan adalah yang lain daripada alat permainan, maka ketiga bahagi ini yaitu kekal atas asal yang diharuskan seperti Rabbana, dan jikalau ada baginya apa apa Hah? Genta yang oh ya genta tuh yang digantung nang gerinelnya apa nang terbang tuh kalau nang biasanya nang yang kericing-kericingnya tuh nah guncai orang. Nah, sekalipun dan seperti gendang perang dan syahid dan memalu dengan kadip. Jikalau alat permainan yang lain daripada tiga bahagi dahulu itu halal, lain pada yang tiga ini halal aja sudah. Nah kemudian sambungannya minggu akan datang insya Allah dikit lagi Allah. Habis itu kita hanyar babu tasih bil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Bab angka 9 kena 2 minggu akan datang, 6 minggu kena kan masih ini lagi sedikit lagi nih tentang perintah menyuruh orang berbuat baik dan bernahi munkar. Nah, ini. Ya. Nang mainan tuh nah. Paling jadi kita jangan senyum-senyum malah orang nyawang hayam tuh. Jangan nang iya silakan. Ada bapak aja. Tempat dia berdosa kita nang itu munnya kadewene juga jangan jalan situ lagi sudah. Maliung-liung aja jalan lain sebab bila kita melihat kemungkaran ini dapat bagiannya juga. Bialeh aja. Nah kita aja kita aja belajar kita. Belajar di bab amar ma'ruf nahi munkar insyaallah di minggu-minggu akan datang. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakat dan ilmu diberkahi Allah Subhanahu wa taala, barataan selamat dunia, selamat akhirat. Amin. Ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi walhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.